Ирон музыкалон классикон аивадӕн стыр хӕрзты чи бацыд, йӕ цард зарӕджы хорзӕхӕй чи барста, уый уыд зындгонд оперон зарӕггӕнӕг, композитор, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт ӕмӕ нӕ республикӕйы адӕмон артист Хъуылаты Елхъан. Солнце яркий луч средь темноты, О тебе все грезы и мечты. Хъуылаты Елхъан райгуырд 1935 азы Ӕрыдоны. Йе взонджы бонтӕй фӕстӕмӕ бауарзта аивад. Ӕмӕ астӕуккаг скъола каст куы фӕци, уӕд йӕ царды фӕндаг куыд араздзӕн, ууыл ӕй бирӕ хъуыды кӕнын нӕ бахъуыд. Бацыд Львовы паддзахадон консерваторимӕ. Ам ын уайтагъд йӕ курдиаты цӕхӕрыл сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой зындгонд скъолайы ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ цӕмӕй йӕ хъӕлӕсы авналӕнтӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ уӕрӕхдӕр кӕной, ууыл зӕрдиагӕй архайдтой. Уым базонгӕ курдиатджын чызг Иринӕимӕ ӕмӕ ӕртыккӕгӕм курсы сӕ цард иумӕ сбастой. Консерватори каст куы фӕци Елхъан, уӕд йӕ аивады фӕндаджы фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын райдыдта Львовы паддзахадон филармонийы. Йӕ рӕстӕджы уый уыд зындгонд аивады артдзӕст. Филармонийы ахӕм концерт нӕ уыд, ӕмӕ дзы Елхъан ма архайа. Я шут, я циркач, так что же? Пусть меня так зовут вельможи, как они от меня далеки, далеки. Хъуылаты Елхъан йӕ курдиатӕй канд Львовы филармонийы сфӕлдыстадон азфысты ирд фӕд нӕ ныууагъта, фӕлӕ ма дыууӕ азы кад ӕмӕ радӕй бакуыста Киевы опереттӕйы паддзахадон театры дӕр. Ам дӕр фӕсарӕйнаг, уырыссаг, украинаг композиторты опереттӕты сарӕзта къорд зӕрдӕмӕдзӕугӕ фӕлгонцы. Tu sei il mio amore, la ragazza piccola, amata la voce come campanella. La canzone, canzonetta, la canzone, canzonetta per te. Questa è la canzone, non è semplice. Ивгъуыд ӕнусы ӕвдайӕм азты нӕ республикӕйы байгом оперӕ ӕмӕ балеты паддзахадон театр. Ӕмӕ райгуырӕн хӕдзары артдзӕстмӕ бинонтӕ куыд ӕрбамбырд уой ӕмӕ сӕ уды хъармӕй сӕ фыдӕлты уӕзӕг куыд батавой, раст афтӕ зындгонд зарӕггӕнджытӕ Белаунты Долорес, Бӕцӕзаты Юрий, Мхъагъаты Петр, Гасойты Виктор ӕмӕ Хъуылаты Елхъан ссыдысты сӕ райгуырӕн уӕзӕгмӕ. Елхъанӕн уӕд бантыст бирӕ аив сурӕттӕ саразын, уыдонӕн сӕ зынгӕдӕртӕ сты Таймуразы роль Азау ӕмӕ Таймуразы, Олланӕйы Амыраны, Демоны Демоны, Кармены Эскамильяйы ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Фӕнды оперӕйы, фӕнды опереттӕйы йӕ алы сурӕтыл дӕр Елхъан лӕмбынӕг куыста. Цалынмӕ йӕ хъайтары цардӕй цӕрын нӕ райдыдтаид, йӕхӕдӕг ӕй йӕ зонды авналӕнтӕй, курдиаты, зӕрдӕ ӕмӕ уды цӕхӕрӕй нӕ саив кодтаид, уӕдмӕ-иу сценӕмӕ нӕ рацыд. Ахӕм хуызы куыста, цы зарджытӕ зарыд, уыдоныл дӕр. Заргӕ-зарын-иу йӕ цӕсгомыл хъазыд мидбылхудт, йӕ фӕлмӕн цӕстӕнгасӕй та-иу адӕймагӕн йӕ сагъӕстӕ, йӕ мӕстытӕ фӕсырдта. Елхъан. Канд курдиатджын зарӕггӕнӕг нӕ уыд, фӕлӕ ма нӕ аивады азфысты йе рмдзӕф бӕрӕг дардта, куыд композитор, афтӕ дӕр. Ныффыста 100 зарӕгӕй фылдӕр опереттӕтӕ, тревога, фазӕттӕ, колдовство ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕдӕ зӕгъынц, йӕ райгуырӕн Ӕрыдон Хъуылаты Елхъан куыд бирӕ уарзта, уый диссагӕн дзуринаг уыд. Йӕ 60 азы юбилей, зӕгъынц, Елхъанӕн фадат уыд Дзӕуджыхъӕуы йӕ уарзон театры сбӕрӕг кӕнынӕн. Фӕлӕ йӕ уый сбӕрӕг кодта йӕ уарзон Ӕрыдоны культурӕйы галуаны сценӕйы. Уырдӕм ӕм арфӕ кӕнынмӕ ацыдысты республикӕйы хицауад, культурӕйы министрады разамынд, йе мкусджытӕ, йӕ хӕстӕджытӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ зонгӕтӕ, аивадуарзджытӕ. Бирӕтӕ ма Елхъаны базыдтой куыд киноактер, афтӕ дӕр. Зӕгъӕм, киноныв «Фӕстаг миты» сарӕзта ӕппӕрцаг хъайтары сурӕт. Ахъазыд ӕй тынг хорз. Зындгонд зарӕггӕнӕг Хъуылаты Елхъан канд йӕхи цард не снывонд кодта аивадӕн. Йӕ бинойнаг Иринӕ дӕр куыд зарӕггӕнӕг ӕмӕ рухстауӕг, афтӕ бирӕ суинаг зарӕггӕнджытӕн байгом кодта фӕндаг музыкӕйы дунемӕ. Елхъаны лӕппу Алан дӕр къорд азы бакуыста Цӕгат Ирыстоны оперӕ ӕмӕ балеты театры солистӕй. Йӕ чызджытӕ Агуындӕ ӕмӕ Ася дӕр сӕ хистӕртау сыгъдӕгзӕрдӕйӕ лӕггад кӕнынц аивадӕн. Агуындӕ у Стыр театры солисткӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ. Кӕд Елхъан не хсӕн нал ис, уӕддӕр йӕ курдиаты цӕхӕрӕй цы адӕмы зӕрдӕтӕ тавта, уыдонӕй никуы ферох уыдзӕн. Ей, диди, хавалзак, амон дашар.